Tervist! Alustame siis ettekande teist poolt ja kõigepealt ma räägin teile, kes on Kerri Veerme. Kerri Veerme on produtsent, ta töötab Katapult Filmsis ja tuli ise ka teadmata, milleks ennast kohustus filmitalgude produtsendiks. Ja siin on meil viimasel võttepäeval Tartus. Natuke hullund. Ja minuga koos räägib filmitalgute protsessist natuke Lilipilt. Keda te näete siin hullunult jooksmas nagu Koksenia kunagi siin pronksel. Lili filmitalgute peal tegeles siis vabatahtlikega, ehk siis tegelikult kogu meie tiimi, kuna meie tiim koosneski vabatahtlikest ja lisaks siis praegu teeb ta Levi. Ja me oleme siin sellepärast, et see mees ekraanil võib igasuguseid toredaid ideid välja mõelda, aga meie oleme siis produksiooni tiimist ehk need inimesed, kes pidid selle idee päriselt ellu viima. Ehk produseerisime seda filmitalgude filmi. Ja me tahaksime rääkida tegelikult, siin tuleb hästi palju filmitalgude meeskonnast igasuguseid erinevaid vaatenurke. Me tahaks rääkida talgu imedest. Ehk nendest asjadest, mis meid üllatasid selles produksioonis ja mis minule vähemalt väga palju rõõmu tegid. Ja kõige esimesena räägiksime esimest nimest, mis olid meie operaatorid, amatööroperaatorid, kes tegelikult ka siin praegu hetkel filmivad nüüd meie kõik esitlusi. Need on need kolm noormeest Lenna Kuurma selja taga. Põhimõtteliselt esimest korda tulid filmi peale filmima. Ja esimesel võttepäeval nende materjal küll oli siukene, et teine operaator sattus ka kaadrisse ja helimees sattus kaadrisse, aga viimasel võttepäeval olid nad vähemalt kolm korda arenenud oma tegevuses. Ja ma pean hoiatama, et just nagu filmitalgude filmivõtetel tulid režissöörid platsile uue senaariumiga, siis ka meie tegelikult jälgime uut senaariumit, mitte seda, mida me oleme ette kavatsenud rääkida ja räägime pigem nagu põhjalikumalt nendest asjadest, kui et jookseks üle 20 erinevast teemast. Et te nägite siin vanadaame ja nende puhul on hästi tore lugu see, et meil oligi vaja 15-80-90 aastast vanat naist filmi. Otsisime, mis me otsisime, ei leidnud ja siis minu abiline käis Viljandi linna peale, leidis ühe naise, kes tahtis talle laenata 15 vanat daami, mis oli lihtsalt siuke järjekordne talguime, et oli väga tore. Ja meie selle protsessi juures, kui mina rääkisin meie superjukudest, võibolla lühidalt veel räägin ka, et meil olid siis nii-öelda amatöörid, vabatahtlikud ja me nimetasime need jukudeks. Ja siis need, kes olid meiega terve protsessiga, see oli siis superjukud. Ja siin on ka nüüd pildi peal üks superjuku Nele, kes siis tegeles logistikaga. Te kujutate ette, et me olime 15. maakonnas, 15 päeva, me päev otsa filmisime, me võttepäevadel, kus umbes 12 tundi, me pidime veel sõitma pärast mitu tundi uude võttekohta ja niimoodi meie päevad kõik möödusid ja takistusi oli juba palju selle peal, sest et teele jäid loomad, autod läksid katki, aga vaatamata sellele, mitte ükski võttepäev ei jäänud logistiliste probleemide tõttu tegemata, et kõik oli väga tasemel. Ja loomulikult siin näete ka meie krimeerijat, krimikunstniku Hege, kes polnud ka mitte päevagi kunagi krimme teinud kellelegi. Ja filmi lõpuks põhimõtteliselt võis une pealt teha peategelasele armi, sest et meie filmi senaariumis on kirjas, et peategelas peab olema arm. Ja noh, neiu, kes polnud mitte kunagi krimmigi teinud, sai selleks lõpuks sellega lõpuks väga hästi hakkama. Ja kui ma rääksin, et režissöörid tulid igapäev võtteplatsile uue senaariumiga põhimõtteliselt, siis neil olid ka igasugused toredad uued nõuded, et tahaks siia lehma ja sinna põlevat autot. Ja siin on meie magav spetsialist, kes aitas meil nende asjadega toime tulla. Näiteks Tartus oli vaja need põlevad autot, enne kui nad põlesid, oli vaja kohale toimetada. Ta käis paar minutit ära, tuli tagasi, ütles, et ta leidis Raksi, kellel on kraana, kes tahab meile tuua need autot kohale ja ära viia ja kõik tasuta. Et lehmaga sama lugu, et käis korra ära ja tuli lehmaga tagasi. Et siukestest inimestest oli ilmselgelt filmivõtetel sellises olukorras ja situatsioonis väga palju kasu ja ka spetsialist oli meil vabatahtlik. Ja hiiu naised, me pidime hiiu naisi otsima oma filmi kolm erinevat korda. Võtsime kaks erinevat toredat gruppi hiiu naisi. Mis ma veel nendest räägin? Ja siin on Kaili, kes on ka meil publikus, kes hoiab päikest.
siin pildi peal näete ta siis 10,000 inimest, kes matkas meil uuelt palamusele. Ja selle 10,000 inimese rolliga said suurepäraselt hakkama kõik 158 inimestes, kes sinna siis kohale tulid. Ja taaskord me tegime kõik ära nende vahenditega, mis meile kätte anti. Ja siin pildi peal siis näete neid põlehoid autosid, millest Liljana rääkis. Et see oli hästi sõiku... Omamoodi huvitav, kuidas kõik resissöörid, keda meil oli juba palju, suutsid nagu võttele eelneva päeval tulla oma uue stsenaariumiga siis produtsendi kunstnike juurde ja öelda, et noh, mul on nüüd järgmine seda vaja, et tuleks eriti äge võtta. Ja me siis võtsime selle hoiaku, et pigem tuleme neile vastu nii veel kui võimalik, et film ikka võimalikult head oleks. Ja see on Helimes Ants, kes ütles meile, et tema ei taha jukut, tema ei taha vabatahtlikega koos töötada, sest tal on liiga kallis tehnoloogia, tema ei taha nendega, või tehnika, tema ei taha nendega koos tööd teha. Ja siis üks päev tuli võttel minu juurde, ütles, et kuule, et Lili, et ma tahaks endale juku võtta, et ma tahaks selle tüübi lõpetada, kuidas nagu helimehe töö käib. Ja ise leidis endale selle tüübi, kellega tahtis seda koos teha ja see oli nii äge, sest et ta ise avastas selle õpetamise momenti selle filmitöö protsessi käigus. Ja siin on meie imeline, tore seltskond kõik koos selle sama tangi peal, millest Mikk natukene rääkis. On meil veel midagi toredat rääkida, Kerli? Üldse kogu see protsessi juures siia vaan on löönud kaas. Me lugasime üle 1444 inimest. Ja et ma arvan, et üks suurim meeskond, kes üldse Eestis filmi on teinud. Ja tulge kinno 11.11.11, kui te näete seda filmi oma kodukandi lähedal, on see Tallinnas või kuskil üle Eesti, tulge vaadake jälage kaasa, sest Vaikimine on nõusolek ja see on ka teie film. Aitäh!